Мин бэһэ биир учуонайбын диир чүөчэни кытары мөккүстүм үһү, туох диэн. Долганнар сахалартан кырдьаҕас норуот диэн аһа, тоҕо диэтэххинэ, долган фольклорун били турецкайга тылбаастыырбытыгар онно турецкай тыл бөҕөтө баар этэ үһү, онтон буллаҕына сахаларга ол тыл умнуллан хааллаҕа дии. Ону эппитим уонна буоллаҕына холобура туох ити кинилэр мифологияларыгар туох-уох дьөһөгөй уох ат культ коня буолла дии. Ат культа өссө даҕаны формируйся гымматаҕа көстөр ээ. Тоҕо диэтэххэ онно дьөһөгөй айыы диэн пантеоннарыгар вообще уох. Ол ону эттэҕим дии, ол буоллаҕына маннык диэн холобура бу сахалар буоллаҕына били Батайга Батайская культура диэн баар ити хотугу Казахстаҥҥа һэп. Ол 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 онно били бастаан холобура үс аҥаар үс аҥаар түөрт тыһыынча сыл ынараа өттүгэр аты туппуттар уонна итиэхтээбиттэр диэн. Аха. Ол холобура батайскай культура кэннититтэн холобура бу биһиги сылгыбыт айыы дьөһөгөй айыы диэн туох үөскээн таҕыстаҕа дии культ. Аха. Ол ону эттим аха, оттон кинилэргэ буоллаҕына ол суох аха, ол иһин буолла кинилэр били ол гынан баран кинилэр олоҥхолоругар бар аха туох диэн ат уола аталамыы бухатыыр диэн аха. Ол олоҥхоҕо буолла туох диэн сурулла сылдьар холобура бу аты тутуу сиэрэ аха аты тутуу ньымата игин барыта онно сурулла сылдьар аха. Ол аата буоллаҕына ити именно кинилэр батайскай культураны олордохторо дии батайскай культураҕа хэп ол гынан баран тоҕо эрэ буолла кинилэр ол ат аты буоллаҕына туппатахтар табан табаҕа иһин биир табаннан сылдьыбыттар хэп ол аата буолла кинилэр били батайскай культураны олорон баран төттөрү бу диэки кэлбиттэр аха уонна буолла били аты үчүгэйдик хайыннарбатахтар аха. Инньэ гынан буоллаҕына, холобура, туох кинилэр батайскай культураны билэллэр гынан баран, били ат культа үөскээбэтэх культура буоллаа дьэ, ол аата кинилэр биһититтэн былыргылар буоллаҕа дии. Аһа, ону этэ сатаатым, ону буолла хуох чэ хуох кинилэр оһуордара, ити ол вышивкалара, таҥастара им барыта олох сахалыы диир, ол иһин баянна бу сахалар табаны тутан бараннар холобура туох буолбуттар диир ити долган буолбуттар тоҥустары кытары кыттыһан диир аха ону буоллаҕына холобура табаһыт буолан бараннар ото иһин тоҥустары кытары буккуһаллар буоллаҕа дии туотаххына таба туталлар буоллаҕа дии ол ону хайаатым онтон буоллаҕына то вышивкаларын игин хайы көрдөрөр уонна бу мантыкайын олох сахалыы диир онон буолла кинилэр хахалартан холобура чэ таххыбыт олох эдэр норуот игин диир. Ону мөккүһэ сатаатым, тоотахха кини искусствовед буоллаа дии, этнолог буолбатах. Ону сөҕөбүнэ мин ити дьоннору. Холобура, эн сахалар манна оттон уруккаттан туох буолбуттара биллэр дии. Атыыһыт, аха, кинилэр били именно купеческая культура ол хахалар, хахалар холобура культуралара этэ диэн бу холобура Сибииргэ этэ диэн туохтар архивка баар дии. Аха, инньэ гынан били этэр буллаам дьэ ол кинилэр били атыы-эргиэн хайыннараннар именно хахалар ол сабынан туох тигэр буоллахтара дии оһуор аха өҥнөөн түүлээн холобура именно хахалартан ол били туох сабынан оһуор туохтыыр тарханар буоллаҕа дии инньэ гынан хахалартан үөрэнэллэр буоллаа дии. Ол атыы-эргиэн суох буолла эн ханна эрэ манна туундараҕа олороороҥҥун хантан ылаҥҥын итинники туохтуохханый холобура оһуор баайан барыаххыный дии. О именно били ол атыыннан эргиэнинэн дьарыктанар норуоттан үөрэнэллэр буоллаҕа дии. Аха. Ол ону ол аны атыы-эргиэниҥ табаннан сылдьан буолбат. Аха именно һылгынна сылдьар буолар буоллаа дии атынан сылдьан. Ол ону эппиппэр олох билиммэт сэгэр. Аха. Ону ити мин сөҕөбүн эдэр хас биирдии киһи холобура чэ ону мин тиһэҕэр этэ сатаатым ээ эн этнологкын онон били научнай инструментарийыҥ суох баһаалыста мииҥтэрмэ көмө диэтим һэп оо пахай да олох киһи олох өһүргэнэн өлө сыста. Миигиннээр өйдөөхтүк ханан эрэбиккин бээҕин, аһа бээҕин оннук үрдүктүк ханан эрэбиккин диэн. Ол оннук диэн буолбатах буоллаҕа дьиттэн. Аһа, эн научнай инструментарийыҥ суох буоллаҕына, научнай методтары билбэт буоллаххына, итини хайдах анализтаары гынаҕыный эн? Ол аҥардас оһуордарынан ол холобура хахалар таба иитэн бараннар ити долган буолбуттар диэн этээри гынаҕын да диэбит курдук дии. Ол оннук дьэ биһиэхэ итинник дойҕохсут учуонайдар да баһаамнар эптэ. Не то что там били үөрэҕэ суох дьоннор мээнэ дойҕохтууллара диэбит курдук. Аха. Ону өйдүөхтэрин наада, дьоннор итини өйдүөхтэрин наада эптэ. Эн холобура анализ сатаан анализтаабат буоллаххына туох кырдьыгын ороон таһаарыаххыный дии? Туох билиини ороон таһаарыаххыный? Тугу да били ороон таһаарбаккын буоллаа дьэ. Ол бэйэҥ төбөҕөр оҥорбутуҥ диэн холобура сыыһа буоллаа дии. Ааһа ити төбөҕө буһаран таһаарааһын диэн киһи бэйэтин били олорор культуратыттан игин эрэ таххар бэйэтин бириэмэтиттэн эрэ таххар буоллаа дии. Ону эн именно били архивнай материалларга олоҕураҥҥын анализтыахтааххын буоллаа дии. Ол аата эн Холобура, ити кэпсиир темаҕар туох учуонайдар туох диэбиттэрий, аһа бу архивка туох баарый, аһа ону барытын ылаҥҥын эн анализтыахтааххын буоллаҕа дии. Хоо, биһи дьоннорбут олох төбөлөрүттэн ылан мээнэ дойҕохто да дойҕохто олох барытын сыыһа кэпсииллэр эгэр. Мин онтон кэлэйэбин ити уопсайынан. Аһа. Ол онто бүтэһигэр өссө өһүргэнэрдээх диэбит курдук. Онно киһи өһүргэниэҕэ туоҕа баарый? Эн онтон холобура этнолог буолбатах буолла, искусствовед эрэ буоллаан дьибэт да. Ону холобура этнолог эппитин оттон холобура ылыныахтааххын буоллаа дии. Туох хайан инструментарийыҥ суох, анализтыыр инструментарийыҥ суох. Аһа. Анализтыыр кыаҕыҥ суох, эн онно специалист буолбатах буоллаҕын дии. Ону биһиэхэ итинник наһаа элбэх. Аһа, ол иһин норуоппут сахалар уопсайынан олох харааччы бутуллан баран олороллор. Эптэ ол иһин буолла били этническэй самоидентификация да таххыбат. Мин сахабын да диэн толкуйдаан били үчүгэйдик өйдүүр, холобура, бу саха диэн кимий, саха диэн хайдаҕый, аһа, хайдах историялаах этэй, Итини олох норуоппут билбэт дии, харааччы буттуллан хаалан баран олорор дии. Көрбүккүт иһин махтал.